Såg du vad det var? Alltså, jag vet inte. De tror de har en ulv som har angrepet og tatt liv av en lokal ungdom. Ulv dreper ikke mennesker. Jeg har jaktet dette hele mitt voksne liv. Det er en varg. En ulv. En varulv. Tro meg når jeg ser at ni har med et blodtørstigt odjør alt gjøre, som måste stoppas för smitten brer om sig. Blodslinjen måste kapas. Fy faen, sjekk ut her, folkens. Har du rabis eller hva? Jeg vet ikke hva du tror at du holder på med her. En ung flicka är drept. Och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrar historier. Varulven ni har gående lös här i Nybo, det är ingen vandrahistorie.